Ningambana nanggi apinbara kaihalaba nangbu tarakpara Aigi thammoi hakchang pumba pangtahalle ai Nanggi oidra nattau kayaduna Sintarasu mitlu pirang kanglaroi Kapcharasu makhol thokna tararoy Angauba malangba mana nokna biri Awabagi maisag aina khangba uraga Saubasu leite oina jaba fangkidri Nongmata suibani matamdudi halaglaro Sauganba na nangginataw Tianjinba na aigi itaw Aranba su ifamda tahawre nga